Mae'n teimlo fatha bod rhan fwyaf o'r gwleidyddion yna ac yn cael ei talu lot fawr o bres am y rhesymau rong. Da ni di dilyn canllawiau mae Llywodraeth wedi bod yn chwthio arno ni ers blynyddoedd i arallgyfeirio ag ati. So 3 blynedd yn ôl ar ni arallgyfeirio, ar ni brynu bwthyn gwyliau yn y Bala yma. Ond da ni'n teimlo straen, mae patrwm fel mae bobl yn bwcio i gwyliau mynd y llai, a mae llai a llai o ddyddiau mewn blwyddyn yn cael i'w bwcio i fyny. Felly mae gen i ofn o gael yn clobro hefo'r trethu ail-gartrefi ag ati. Dwi yn teimlo achos bod yr esgid yn gwasgu ar bowb, fod pobl rwan jyst yn gweithio i dalu biliau a bod am llawer ar ôl yn y pot ar ddiwedd mis. Wel, beth sy'n ymhoeni fi ar hyn o bryd, fel cyn athrawes, yw addysg a gweud y gwir. Mae bobl yn poeni, o ran gwerthiant llyfrau, be mae plant yn gallu gwneud, a dwi'n ymwybodol iawn hefyd bod llai a llai o blant yn dod i'r ysgol efo iaith lafar dda. Beth sy'n mhoeni i ydy y diffyg darpariaeth ar gyfer plant maeth ar ôl iddyn nhw fod yn ddeunawd, os na nunlle iddyn nhw fynd dim teuluoedd penodol iddyn nhw fyw hefo, oni bai bod nhw'n aros yn addysg llawn amser lly. Da chi isio swyddi sydd yn talu'n dda i cadw'r bobl ifanc yma de. Buddsoddi mewn bobl ifanc, mae mor syml â hynny. Mae yna gymaint o bobl ifanc wedi gadael yn hardal ni, methu dod yn ôl rwan yn bod cartrefi yn ddrud. Ond ie, sa ydych chi'n buddsoddi yn y genedlaeth nesaf, ydych chi'n gael llwyddiant yn y dyfodol. Ardal fel yma sy'n syffro ohono fo.